Gujarat ni Barodra o kaisa society tongo tei a society ni bisingo no khoroksa borok ni family bo tongo tei a family o khoroktam member tongo hingke nok ni jotoni slai okora member ni bumung wngkha Ajay Desai bo hingke ke samung police ni inspector ni post o samung khlai tongo tei nogo tei khoroksa bini bihik Sweety Patel tei borok khorok noini 2 bosor umor ni bwsabo tongo hingkhe borok bihik bwsai bwsa miliwi khoroktam borok ni family o 2016 o borok hamjaklai no love marriage khlailai no kaijaklaikha aboni yagola kheno borok Barodra o kaisa flat naharoi arjagao no tongnani chengkha kaijakbaimani yagola hingke din wngkha 5 June 2021 ni sal Sairing ni prai 5ta digi o Ajay Desai Sweety ni bini bupha no call khlai sao thangnai hor yakheba 4 June 2021 ni salo Ajay tei Sweety borok bihik bwsai kani kesaro walaimung achaini ni jengkha tei o walaimung kotor wngwi thangmani bagwi Sweety jolijagwi nok ni ongkhori thangka hinui bini bupha no call khlai saka Ajay Desai thangnai horni simi tabuk sukjora phungni simi naitugui tongo phiaba tabuk phano bihik no naitugui maniakho hinui call khaihorka bini bupha no tei amsukjora khnama baino Sweety ni bupha bini Buma bupha no tlangwi Sweety ni nogo thanglaio hingke 1 hoite 1.5 ghonta drive khlaimani yagulo kheno Ajay Desai ni nogo thangwi sogwio nogo thangwi sogui mani yagulo nogo Ajay Desai tei borok ni bwsa 2 bosor umor ni sajla borok khorok ni simi no nuguio tei bo kaham ke dadak sidak sungma bai bo abo haino abo hai kok saka same to same je horo kisa kok banglai mani bagwi bihik jolijagwi nok ni ongkhori thangka phiaba bwsai watsugui tongmani ajarao thamsi holika hangke nogo nogo teisa kifilei phaiphioano hinui phiaba hor thugrorok wngwi tongo ajarao phano nogo phai sokpailiani bagwi hor jorao no hor kuthuk jorao 12ta 1ta phaisingo no nok ni ongkhoroi bihik no naitukha phiaba kuno jagao phano manliya horo hapung naitugui phungni simi naitugui tongmani sadi kaka phiaba naitugui mani wngmani yagulo no Sweety ni bupha no call khaihornani nangkha hinui sakha hingke Ajay ni bwkrajuk bwkra tei bini buprang bo thangwi sogwi ma bai bini bwslabo bini logio hingke amsuk kaham ke naitungmani bagwi bini bwslano bini nana dadu bai klangwi bo sakha ang ani bihik no naitungano tamni hingke bo ni jibo khoroksa police ni post inspector o samung khlai tongo abagwi Buma bupha bo wansuka je bo naitugwi jesa kifano tikhlainai hinui abagwi ongkhori thangka bwsano klangwi phiaba naitungmang ar din ni hor bo katiwi thango haike terek 5-3 jora lai thangbo hai phano Ajay Desai bihik no kuno jagao phano naitugui manliya phiaba wana changnai kok Ajay Desai police to kuno FIR yakheba missing diary report amsuk jora din lai thangmani yagulo phano FIR te missing diary report amoka hairo kuno phano riyakho Boniji no khoroksa inspector hinui saksaisung no naitungnani bagi simi ongkhori tongo haike 5-3 jora lai sapta kaisa porjonto kawi thango haipano amsuk jara naitugui mania wngmani bagwi Ajay ni bini buprang yakheba Sweety ni bupha police station o thangwi bini bumungwi missing diary file report thangwi swiyo hingke bini bupha afro report rwiyo 1 sapta romwi bini bibi nok ni hoite kwmajak tei o kwmamani uklogo bini kumuini no yak wngnai hinui police o complaint riwikha police rok bini kok no khanaka bini file report no swi narwkha aboni yagola kheno Ajay Desai no call khlai police rok ni arjagao bo nohonoi naharkha aboni yagulo kheno joto kok sungmani yagulo Ajay Desai saka bo nijibo police wngwi nijini bihik no amsuk din jora thuya sayaka roi naitugui no tongkho bini uporo je kunu
Daud khlainani obojoto bekarni lamao se thangnai tamni hingkangke nijini bihinno kuni dino phano obahai khlaigla angni jibo thoyak chayakarei naituguino tongpo hinui omokahai ke police rokno jotokok sakha. Phiaba tei babaisa phaisingo suitini bini nokni borok rok Buma bupha buphayung joto Daud ajaini sakao no khiklai tongkha bo no suiti kmathanio bini niyak tongnai hinui joto sok khlai tongkha bini uporo mangno. Tei aboni bagui no bare bare request khlaimani bagui suiti ni buphayung police rok jotoni slai swkang suiti ni background rok no check khlainani chengkha. Ahmedabad ni kaisa belai no family kahamani simi belong khlaio suiti tei 2014 sono suiti khoroksa sala NRI khlai tongo bo pobai kairo bono kaijakmani yagulo o sala suiti no tei America o talangui thangka কয়েক মাস কয়েকদিন জরা কয়েক বছর জরা যতন ঠিকঠাক ন চলিওই tongmani kaijakmani yagulo borok khorok nini khoroksa bwslabo achaikha phiaba gani kezaro bihik tei bwsai NRI bai belai no walingmung gotar achaimani bagui borok khorok nui kesara divorce bo nahalai alada alada wnglaikha. Tei 2015-16 o suiti tei chahai no hai America ni simi India o kifili phaio obini bwsai bai divorce namani yagulo. India o phaimani yagulo suiti ni family ni borok rok bono bujiwui khairokjagui saka nini umor bo bisi wngsugyako nung cherai no kho hingkangke Buma bupha saka nung kubuni chula bai kaijaknani nangnai aboni bagui no 2016 sono Ajay Desai bai bo malaikha kaisa family function party o tei a party o malailai borok puila dol wnglaikha dol wngui teruk number of exchange khlai by calling kogrok salai teruk borok hamjaklai bo thanglaikha. Suiti bini lai thangjak pass ni joto kubui kok no Ajay Desai no joto sawai khnarika joto saimanmani yagulo phano Ajay Desai suiti no accept khlaio bini bihik swnamnani bagui. Aboni yagulo khina suiti Ajay Desai no bini nogo talangui suiti ni Buma bupha bai malai reka tei bini Buma bupha nok ni family ni borok rogo jotono belai no khushi kahama life partner tei sa manjawukha obo bai khlai kaham korang khlai tongnani wngthon hinui. Aboni yagulo khina suiti ni Buma bupha Ajay Desai no belai no jajakha khoroksa police bo khlai tongo hinui phiaba Ajay Desai no kainani hinui saka suiti bai dakti no phiaba Ajay Desai ke saka o kainani kogrok no nogo angle saimanglak teruk kaijakbai mani yagulo sawai renai afro nok ni borok bo gosiui painai hinui abo kogrok no khnaui suiti ni nok ni borok rok bo gosiui no naharkha hingke borok khorok nui no mandiro kai rwkha joto riti ribas no twiui yang bwrui ni Buma bupha family ni borok rok simi se tongo ajorao bo. Kaijakbai mani yagulo Barodrao no kaisa flat naharui arjago no borok tonglaio hingke kaijakmani 2 bosorni yagulo borok khorok nuini khoroksa chula bwsa achaikha hingke tabuk khe borokni family o khorok tam tei khoroksa family member bo join khlaika borokni bwslani roboi hingkangke borok khorok tam belai no suksuki khushi khlai tonglaio salja hingkangke suiti Ajay Desai ni bini family ni borok rok bai malainani bagui belai no jalokha tangui malai ria malainani rok hinui. Phiaba Ajay Desai muchungjakya bini family ni borok rok bai malai rinani o kok no tui mana mamang khlai reo kok no guri reoi alada kok rok thepai sawai reo hingke o kok rok no tui no suiti tei Ajay Desai ni kani kesaro walaimung asainani bo nango tei o kok no tui no 4 June ni horo o borok no tui walaimung asainani nangkha tei 5 June ni saloki no Buma bupha joto saiman bai khena hingke teruk din laio sapta manglai ma mas porjonto kawi thango haipana suiti ni kuno atapata manliya bono naitugui bo.